Yağmurlu yaşınlı gün. Ben gittim vokzalga. Üçke barıp kettim. Hazır Georgetown degan shaharga chiqqan. Bunda pet yomg'ir butun yerda. İşe belki Georgetown'da yağmursuzroq bo'lar. To'g'ridir bitirdi bu yağmur. Bu shahar meni yağmur. Baramat vokzalga. Turdim. Harpete üstümüz yılı bitkende şunday avtobus. Обычный автобусдан 5 рингитга. Даже 4 рингитга кыймматрак, но при этом шундай сиденье аякны күтәрә, сузылып жатырга була капитальный карагыз. Коридорда узак кышазрак утырагыз, но с комфортом. Olup buradan çıkıp edip bulmayın. Şimdi bitireceğim şakar. Hangi baskırık oradaki baskırık var. Evet diyorum, çıktık şakardan. Bunlarda tıkız çekilip bitirmez. Ben Georgetown şakarda varım. 480 kilometre, 400 kilometre yakın indi. Çekilip bitirmez. Şimdi göre kilip bitirmez indi. Maramızda varabız. Bütün yerde palmalar öse. Ekemet bu palmalar. Notolar. Yoksul palmada palmaydı. Bütün yerde пальмовое масло, масличный пальмин, кокосовый только масличный пальма, пальмовое масло строит. Bütün yerde şular, şu palmalar. Dünyada en zor производителен birisi şu neyin? Malezya пальмовое масло. Ремесный oğullar. Şimdi nasıl adamlar hep bütün yerde şu neyinde? Palmuse. Bunda bütün yerde bulutlar tuman ve dağlar arasında kurulansız. Şurayı tüven düşkün bulutlar ve dağlar. Şimdi bile dağlar arasında varabız. Malezya dağları. Bütün yerde cümbülük. Şunday motorliler, vitler. Hazır sezonlar yılbaşı bulutlar düşüp bitkenler. Yaşma testleri. Müsenniler, palmalar, işte ucu başka ağaçlar, anda maymunlar, bütün yer var inan. Tropический. Skala var. Şu an burada oluyor. Aslında bütün yerde palma. Bütün yerde. Evet. Bütün yerde palmalar. Motor bu. Motor jirde to'xtadi. Tog'lar arasında, askarlar arasında bir shahar. Böyle kelgan iyi
Tuvaletler, kibitler bunda. Min bara takan Georgetown şehri. National Metro'da, Ostrov'da. Biz Beker'in kanalına varabız, Cooper'ga bindik. Uzun 50 kilometre uzunlukta. Aslında Okean Dengiz. Biz varabız. Tenimde tağın bir Cooper, тоже uzun. Görünmeydi. Bu videoda Georgetown şehri. Şunday интересный здание gördüm ben bunda. 1929 yılғы. Hazır sezon dajdi. Ezrek kine vakit var yürüp alarga. Apet yağmurlar başlanacak. Şuna bir normal hostelda bırak gerek. İşe taptım. Ezrek umaysızrak buldum ben onda. Bunda neler de var. Nivaskriptlar. Bunda bütün Malezya nivaskriptlarda. Hostelda varım bulsa indi. Hatta şimdi bu günlerde urun kalmaydılar. Balı bitirelerdi. Georgetown indi. Şimdi şehir indi ve sonra pek Kıtaylar. Yanında Hram. Bütün bir Kıtayşa. Şunay uğran boylap barasın, bütün yerden yaşasındı Kitayski neler, food courtlar. Gelip kiresin de yanında, türlü yerde türlü bilen, bunda bir kişi pişire, bunda bir kişi pişire. Bir 20-30 türlü yerde türlü kişiler pişireler. Sayla balasında özüne rizikini oturasın da aşıysın. Şunday neyinde, уличный кухня. Bunda Kıtaylar, bu Kıtayski food court. Bunda Kıtaydan başka kişi почти yok desem de bulayın, Tayisler var. Mene şunday eberinde jide ringitka. Dügü, balık ve salat. Şulay oşap qalibız. Kıtay rizigin. Oşadım. Kısati bek demli buldum. Относительно по местным меркам недорого. Hadi başladım bek demli. Balıkları вообще шикарный. Скумбрия мекан bu nindiler şundirak balık. Prem bek naura var. Специально saylab aldım nini. Mesela o niye ostrayını. Bunda durian satılar. Bu indi bütün Южный Азияda bek popülerni produkt. Böyle durian satılar. Sası nerse temge bolime diler iyisi sası indi. Yumurta isleri kireler indi. Buzulgan. Bu kişiler yarattı başlıyorlar. Bek полезный diler indi. Benim çok aşırı hatırlayım yok çünkü beyazsa kemer kıymet alın. Во-вторых, iyisi kile sası. İyisin sizi meşhur gitti. Tretий halen indi belki yine demişim. Почти $10 akşam bitirge artık kıymet. Kiseklep de satalar, belki kiseklep. Ну, bilmem ya çok konuğum takmaya da bir. Tege Srednja Aziyada 40 kubik. Вот, Mescid Pakistan. Mine bugün cuma. Biraz yakında bulan bir fikir nasip budur Allah bilse. Hep şakayım bu motor zdaniyega muzey deb yazılgan. No işlemi, renovasiya bizim, remont. Жалко было так идти даже. Yarar, görüp bulmalı. Ders yolunda devam etimiz, qaribız. Pinan Kutrovun, Georgetown şehri bu, Pinan Kutrovun. Otur baram ne iyisin, полчёж китайский. Bunda Kıtaysa Hristiyanlar. Nasıl bir meşet? Nasıl mesle nivaskrip? Так, neşeriydi 48 mi, 46 mı etaj indi bunda? Büyüğündü bu относительно. Meşet, senin de Kitayski Hram. Вот. Şehir. Aslında Kıtaylar yanında как всегда. В основном Китай halkı. Malaysia тоже var indi. Kibitler bütün yerde bizim indi yaklarda aptırıyorlar. Zavod gerek bütün yerde kibit bilen gençlik yaşap bulasın. Bütün yerde kısa şuna yaşayır. Kibit çıktır yaşayır.
Bunda okşayıcı verip bula Indonezya'ya, India'ya türlü kibirler, dışkılar, çıktır ya şeyler. Bunda Kidayski hram, Kırı'dan meşhur bizimde Irak'ta Abzin Selamet'e. Şimdi motorunda topladım. Daniyalarda var motor. Biz ekrelep gene sizin bilen dostlar barıp barık hali dengizinin yar boyuna. Malakski proliv bunda. Indiyskiy okean. Fakat более-менее yağmur yok. Жылы motor qavuş etkende bulay. 34'ni ko'rsatadi temperaturi. Barıp ko'rib geri geldi yar boyların. Motor часовни mi bu, bashni mi bilmesedir. Yakınlap kadar geldim. Dengizin yar boyuna. Bunda karabil de var zor. Dengiz indi su kırılık değil çıksın aytkanda. Bunda bek zor port şuna su ökemet pişirak dediler indi. Da su çıksa değil. Yok, kırılık su değil bu. Oralarda jürüyüm de. Şunday kafeteri bulgan bunda. Öz vaqtında köpütür bak yaşlagandır. Hazır jabık taşlandık. Arabalar şaptırıp yürü. Tüyakka şağırga bola şehirning. Şehir ikiye bölüngen. Zor karabil tura teginde. Giganski liner. Turatur bu kirlenip kine. Hazır minglegen kişi karabilden manda gelecek. Britanistlar vaxtida salıngan endi batnazda işte. Eski zdaniye. Көпмегенә сүкселәрдә инде британистларны начар кешеләр дип барыбер файда британистлар килә. Алар үзләренең мотор культураларын кертәләр. Мотор биналар. Бахалы ташланды ошо бина 1922 елда зданияны. Bu karabelin zorluğu gajep, söz yok. Kırıdan qarab turganda egemetdir zor zdaniya köçüp bargan kebek. Yarar barıp yakınırak qarayman bu karabel nersen beken bak. Portqa kirib bulam ekan. Bilmem, kirseler kirib qarayım. Portqa kiritmediler, yaramay. Til karabaşı personalga kira ala ekan. Yarar boshqa bilan ko'rib ketik. Portning kısa dimen shunday motor zdaniyasi bor, ko'ra olasiz. Уже 1800-yilga shu shunday motor zdaniya, no axirani kiritmadi. Yaramaydi. Qarag'izli motor o'rinlar bu Jorjtaunning yor bo'yinda endi. Ey, maycho'di. Motor bunda Zor şehirden effekti sezilir hem şu vakitte nedir böyle nedegim var country diye biteler indalarını nedir sabah bitmesi var özlerinin gene bittim наконец Clock Tower'a bile buralasız Clock Tower big motor o Queen Victoria, Королева Victoria uz vaqtida salib qo'ygan buni. Saat ishlaydi bak. Bildirisi var. Nasıl старинный Ford. Bu başını 1837 yılda 1897 yılda ko'targanlar. Bunda kelib Королева Victoria ko'rib qarab yurgan. Öz vaqtında bütün Britanski imperiya. Evet, kirib qarayıq. Tourist Information Center degan terminal entrance.
kirib qaraylik, karabilda o'tirib 100 so'm turam ekan. Bunda ravochilar joy etalar. Ford Cornwall. Bunda vxodi bor ekan. Portqa bir ichikda kiritdilar. Bu yoqdan da kirib qaramoqchi ham kiritmadilar. Mana karabilning zo'rlig'i. Spectrum of the Sea degan. Shunday karabil. Bunda ateşler, uğraşınlar gibi düşürüyorlar. Uğran bo'ylab. Mana Fordning pushqalari tura. Portqa kirib turmadim endi. Biroz aqshani ko'proq surilar. Xaridandan ko'rsam jita shu qistinalar просто ishdan boshqa turli. Men пока yurayim bunda. Arab Royal Malaysia Navy degan. Военный флот. Biz пока keldik. Nabirjini qaraga. This is one in the world. Okay, brother. Nabirjini. Bunda Ford'ni da pushqarında ko'rib bo'la. Nabirjinda ko'rib bo'la. Nabirjinin chatirgan yerini javob qo'yganlar. Türsen otabız degandan şu trapet degende. Ne o'zingiz ko'ra olasiz endi. Suv bekishda ko'rinmay. Chirag'roq. Suv kirga tilasang boshqaroq yerga bora kerak dedilar. Mana karabil. Böyle ki yine Krabikiri uzunca motoşayında. Taşlarda krablar var mı da böyle? Parasağız kursayız. Tegende krab mınamında krab. Bunda böyle ki krablar. Bunda kurdarı krabiklar. Yaşta çalıp yatalar. Suraklar görünmüyor şu vak krablar kadar. Ko'p yanda taşlarda вообще 50 yıl boyu Adelaide bilen Georgetown şehri dostlar. Şunun hürmetine merapetiler uzgan bunda. Bek akkuratlıgına. İler planlaştırılağına koyal. El uzmağandır lazım. Bek motor binalar köp bunda. Park bine. Bunda planlaştıralar gana öyle. Neyse zor merapetiye olacak. Может, ben de ko'rinib qatnashib ketirman. Britanistlar vaqtidan bunda bek ko'p endi shirkovlar qolgan. Britanistlar o'zlari почти yo'q endi. Gollandiylar, portugalistlar 1% naseleniye gana. No shirkovlari bek ko'p qolgan. Mana shu shirkovlarning birisi endi. Tegende вообще shaharda bunda 1-20-25 shirkov. No ko'pisi yopiq, только ishlab bir kishi az. Kelsa shu turistlar yuriydi. Вот. Ketib bitganlar. Mesni xalq malayislar xristianstvoga qo'shmaylar. Bunda zakon bo'yicha tiyilgan. Agar sen boshqa dinga ko'chasang ekan bitirgan ham bo'ladi. Kстати, интересный shirkov. Hakir qaraylar, eshik ochiq bo'lsa. Вот. Şunadağın malayislar ateizm turunda sürü başlasalar, onların turu bitirirler. Bunda Malayziyada bek uzunçalıklar. 3 türlü milletke 3 türlü ittirip yasalgan. Birincisi Malayislar. Malayislar alar şariat zakonu boyunca da yaşayırlar, hem уголовный процессуальный государственный закон boyunca da yaşayırlar. Вот. Кытайлар yaşayırlar только по государственному закону, индийцлар тоже по государственному, и теге 1% болған иностранецлар, алар тоже по иностранному закону. А малайцлар yaşayırlar по шариатскому закону. Шуңадагы алардын хаклары biraz үзүнчәлекле. Иң беренче белән инде спортный ситуация чыга икән, шариатский суд рассматривать итә.
Eğer Şariyasını суд по-мирному, по-тихому гына шишеп бетере алмый икән, ул вакытта бит инде күчерәләр диге государственный карамакка. Вот, шуңа дагы монда хатын-кызлар закон буенча малайкалар яулыктан йөрергә тиеш. Телиләрме, теләмиләрме? Ә кытаянкалар шуртиктан йөриләр. Беркемдә бер нәрсә селкетми. Шулай торып яшиләр дә инде монда. Бик гаҗәеп. Bir ilde iki kurşun, ikisi iki türlü zakon boyunca yaşayı. İkisi iki türlü cevap bere. Şimdi haller. Ne bu kilgen rayon ben amanda ben postal taptım hazır. Barıp sorayım urunlar var mı yok mu? Little India diye batalı. Hatta ula galimanda indiyski bunlar deyip тоже Kıtaylar yaşıyorlar. Вот Little India, маленький India. Но индийсler kopman da kurneler. Но опять же кытайский храмlar bütün жерде. Жалко. Более-менее дешевый хостелiydi. Hazır yolun kıyağına çıkıp izlerge gerek. Başkasın. Koyun zepte var hazır. Vardım anda dağın şu zannette. Zatamında şunday motor meşit taptım el karağız. Malayski stilde büyük motor. Şunday meşit. Аккурат тегіне, как всегда, зор вентиляторлар білен. Шамайлар да бар. Мұлла бабайның сөйлеген көрсете тұрған камералар да тұра. Балкон да бар бұғай тегатта, ие бұяқта. Аяқ бұл балконлар түгел просто. Artık zor deyip etmesi bu meşitini. Ну, мотор. Бик күп колонналарда тора. Тәхәрәтханәләре әнә шундай бассейн формасында. Нинди плюсларын әйтәсем килә, кемдер алып шушындай шкаф куйган күзлекләр белән. Мәчеткә килгән бабайлар, ой, күзлегемне оныттым дип әйтмәсеннәр өчен, романда Коръән укыган вакытында аласың да, кулланасың да, киткәндә калдырып китәсең. Өстә дохи да бар, миски да бар. Һәм инде шулай күзлекне алып укыган кешенең әҗер савының бер өлеше шушы стендны куйган кешегә дә әҗер булып ирешеп тора бит инде. Бесплатно бу. Китмәсәң инде бу мәчетнең мөлкәте. Кулланасың да китәсең. Мәчетнең манарасы шады миңа дуслар. Мондый матур манара мин күргән юк. Һәм инде Татарстанда кем мәчет салырга тели, моны как бер вариант мин сезгә тәкъдим итәрим. Карагыз. Манара айрым бер ней архитектурный объект булып матур иттереп ясалган тора. Монда айрым мәчет. Безнең татар традицияларына бик килешеп бетми, конечно. Но кай вакытта исключение ясап, менә шушылай айрым манараны куйсаң тоже матур булыр иде. Үзенчә бер матур. Ну как килешеп бетми. Болгардагы мәчеттә айрым тора кебек кайбер манаралар. Шулай матур, менә мәчет. Аккуратный гына хостелга киттем, икенчесе булмады. Может, üçüncüsü булыр. Вот проблема монда. Выходнойларга халык күп килә. 3-нче, 4-нче мәртәбә буталдымнан 4-нче булган бу. 4-нче урын монда хостел таптым инде наконец. Чагыштырмача Куала-Лумпурда күпкә дешевле хостеллар, гостиницалар, как ни странно. Шуңа да дуслар, кем инде Джорджтаунга килергә тели кемпингның табелегез. Куала-Лумпур дешевле во всем. Монда даже колуның бәясе дә башка. Куала-Лумпурда 2 рингит булса, монда 2,3 бөтен җирдә. Бөтен йорт кыйммәтрәк монда, туристический зона. Шуңа аккуратно мәчетләр күп булган, аша карадым. Ben түсіншіріп тұрмадым енді. Масын түсірем, чөнки моның манарасы шады мені. Қарағыз не қызық манара. Алғандар дағын зор бағананы ілектіріп қойғандар да и все. Шөттіріп ішлесең де бола пайды. Манарға бары бір сізде мүмі бит енді. Электр де көшілай бір бағананы. Ато қай уақытта мәшіт көтерем деп бітірелер анда 4-5-10 миллион бір манаран көтерге. Бабай тартып тора мәчет кырында ятсыз. Вот. Әйтте карады мин, кыйгыттырып карап кына куйды. Жарарак барып тарт дигән идем.
Üretmedi. Ama hoş dürüst eytedir. Hoş ya babaylarını üretip yaramıydı. Ama hoş dürüst etmeydir. Nikak mulla bulup işledim neçe yıl. Ezrekleri akıl satırga hakkım var. Kim bilgen ana. Dostlar, kay vakıtta eyteler turmuşumni o'zgarta olmayın, bir narsadan kelib chiqmayman. Bulmastır indi deb. Jamoat men sizga divanda yotib bir-birda bo'lmay, mendan bir-birda kelib chiqmay degan kishilarga birgina kengashim bor. Mana ol. Dur. Bas, ham ishla. Yağmur yağaydı. Bugün Allah'a şükür yağmur jugalı paka. Kamşalı. No, ulu beterlik tugul, şeker tugul cebibes mesela. Ablay ne? Yürürlük, men özüm babşı yağmur aslında guleyttirge yaratam. Yani yegine söylemeyiz. Yağmur aslında guleyttirge rahat evlen birisi benim için. Peki işip yağan yağmur tugul indi. Hatta koy vakitte bir kimde görmegende işip yağan yağmurda da çıkıp yürüge yaratam. Peki telefonlar neyle yürüşlenmesin. Evet. Abla yağmur aslında yürü in rahat evlen birisi tirip göremem. Nişektir özüngni tabiat bilen koşulup gidersin, korkmasın bitin tege yağmurdan. Rahatlanıp şakasın. Вообще sizge kengeş dostlar. Bir kimde görmegende, bir kimde işitmegende avulda yürüysüzmü, işik aldığınızda mı yağmur jawab bir kimde görmeyken yağmur aslında yürüp para şunday rahat evernasam der. Şunday meşit var. Frende medresesi de var bu gay. Cami mescitler büyük bunda, çok слишком көп cami mescitler. İşten kirip ko'rsatayım el biraz vaqt var qaytqancha. Shunday meşit. Burası ingi конечно. Bu manara aşağıda gitmek nasibinde. Şunday сказочный tilga salgan bu tek Aladdin aketinde kebek. Вообще motor. Bir meşitte özündeki motor ittirip basıp geçip bittiler. Yani şöyle ittirip varağız. Kilesiga da kelip turar. Bek mutlu babayım bunda. Bak sakal. Kısati xotin qizlar dag'in namozga yururlar. 5 vaqt namozda. Men bugun bo'ldim 3 meşitte, 3 namozda. Bütüsünde de xotin qizlar bor. Bizde bek yurmaylar bit endi. Bunda betene turadigan bor shu. Bunda yururlar. Ertaga namozga kelgan yo'q qo'yishdi bunda. No, ne? Akşamda yesterday kendide barsında da gördüm. Karın fotografisini taptım. Burası indi şu исторический центрда şimdiden de обычный город kitabına bu indi исторический центр. Bu portlar bilen bunda men yürgeni bu kirmekçi bolgani bunda kira almadım. Anlarım bilen bunda parkta yürüdüm nabережныйda. Вот şunu demey hakka. Bugün dostlar. Опять butadım Georgetown şehri. Город Georgia. George City. Alarını Kuala Lumpur'da da kıskartalar. KL diler. Georgetown'da da GT diler. Şulay. Plajga barıp dengizde ezerek su kirip qaytırga dep okeanda dep. No yağmur apet. İşe bulimini yağmursuz motor idi bugün apet yağmur isteden beriler. Yarar şeker tugul yerine sizler. Hazır avtobus kötüm avtobusga oturup ezrekkine oyatlıçılatıp bulsa da qaytırga indi. Özüm tropikada 3-nji atına turam endi, hamın okean tutup qaraya almayman. Barıp tutup qaraga kerak endi bir martaba qaytam. Şunda Buddiski Fitra Haram Stupa. Dragonlar. Здорово, нас таки. Kıyıda kısa meşit 100 metre. İyi bu. Georgetown'da bütün cürdeni baskırıyorlar. Bunda gelip gelip. Elinde zorların ötteklerinde orta oldu, faldı, hamam bitmedi, varamız da varamız. Lider psikolojik işler. Gör kafalı zor, gör. Kuala Lumpur gibi bu prema. Просто metrolar yok. Avtobuslar kadar yürüyor.
ушундай урында орнашкан. Мына бүтүн побережьеде пляждар мен видеоға түшүрө алмадым, чүнкү бик көп поворотлар экемет мени прям укачайтты бетерди. Бүтүн жерде высокоэтажный гостиницалар, прямында бесплатный пляж. Ушунда барып барайм инде. Бесплатный пляжны көрүүгө. Ато азыр чатна экваторда так и оятны чалатып алмадым жол деңгизде. Так, көрик. Мына бүтүн жерде базар. Яңгыр булгач инде деңиз биширак. Чиста түгел. Yok gerekli var. Burada süpertler ete tegende barik, bunda barik, tegende katastrofik, bunda katastrofik tip. Ya, hürmetli dostlar, mene sizge Indiski Okean. Özümde bir mertebe görem Indiski Okeanda bolgan jok, Atlantikada bolgan bar idi. Ekemet suuga basıcılıdır indi. Rat şunday haller. Pişirak indi, çesin aytkanda. Bir jil. Потому что сезон дождей hazır. Su kiretirgen bir vakit түгел. Bir keresinde gelip durmaya çesin aytkanda. Вот местный браконьер мында. Өзінің не білен кетті, сеткісі білен. Вақ балықлар тұта енді. Беліш. Что-то су көрушілер почти yok. Yar boyunda menki görüşler var. Su kırıga bakımda tutmuyor. Muzikada tutmadır ne nажица. Balıklı çok yaşta yok. Pagoda motor çok. Ağzının böyle balıkları bir sıtkı ırgıttı. Tamam be. Ha? Ana. Bu kavara balık spesiyelli. Kapaslı balık. Rompa. Ha? Rompa, ada rompa. Ha? Boyla baram da baram. Kişiler şöyle jol iteler, oturarlar, şey içerler. Ötегенде неdir? Birer kilometre yarımdan sonra skalalar var. Şu skalalarını kurup bitirmen. Aldım dostlar. Birer saat. Yok, bir saat değil. 40 minut yüzüp aldım. Yol ettim. Kömürlü buldu. Jilken. Bunda duşları var. Kırıp yuyunup çaktım. Dengiz suundan sonra özünüz bilesiz. Bir rahat değil. Дальше пляж boyunca yürüp alam da indi. Bunları qaytırga, çünkü bunda kelirge özü bir saat. Qaytkanda kirip çıkan meşitke, yar boyunda Malakka'da kebek su üstünde düzülgen bir meşitini gördüm. Su üstünde kebek indi yolda. Belki şolay olur, belki bir motor meşit olur, görüp getiririz. Yarıdan yarak tügül meşitler de var. Kirip anda görüp çıkarız. Onda kimdir özünün yanı kafesinin stroyksin başlagan, yok koygan teritoriyini. Şöyle bir iler indi kişiler, kişi köp tügül. Местныйлар почти su kırmıyorlar. İndiyisler kire, Malayisler şöyle почти bilmem de bir iki kişi kırdı bu kadar. Bir su kırık aşıkmıyorlar alar bunda. Ötегенде nedir? Pirs var. Şu pirsini kurup getik. Bir jigitini jigitke şagan indi. Paraşutun çıkardı, paraplanın şu bitirge olayım. Benim turmuşta en zor müştalarının birisi. Ben şu ettirip paraplan alırga, bu paraşut değil, bu paraplan. Hem ışırga yürünürge. Может bir ar vakit bulur da. Paydiye kıymet de tevir bu uşni paraplanlarını 30-40 bin alıp bula. Просто yine işirip çürge boşunsa korkata. Derslerde var da, Alabuğa'da okutalar da. Paraplanda aşırıga öğrenirsin. Anda ben salta atıp söyleşkenim. Даже 40-50 yaşlık mujiklar gelip de öyle aşırıga öğrenirler. Nunçıktır barıp gitmedim öyle olay birge. Может bir vakit
Kıyılığım jitip götürüp paraplana alıp ışıp da kararmın. Heydi, dualarını ayt degen bismillah aytıp yuguruydu. Yügür, ışıp gitesin kadar yügürsen. Давай, бисмилля. Все, готов. Эйда. Давай, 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 давай. Давай, Петрович, у тебя все получится. Что-то шикленели. Ey. Gelemiş. Bunda oturgan bir kişiden soradım. Balıkçıdan yanında şunday motor Pierce. Yani mujik balık tuta. Onlar bunda üşmeylardı. Ol bunda снаряжениені tekşiriyor. Ruller, neler, tegisi, bası. Вот, Amin hatalanıp kötü oturamın. Kaçan şop getirmegen dedi. Ama снаряжениені tekşiriyor. Bak şunday haller. Mana kokoslar üse köbittirip. Bilmiyorum, da barıp qarayım ben hazır. Yine barıp jitem. Şu tavlar, taşlar, eskalayanını. Memleketler jaliteler, malayisler. Ne bunlar indiyisler, malayisler da bunlar. Ne malayisler mı? İndiyisler aşağı bunlar. Bunlar bir okşaş, no azrekken ayırlar var birbirine. Bunlar parayla tekindirek. Vağız yazdırmak şeydim balıkka. Bunda bu kas gelip çıktı kuresiz. Bu yakta fotonukiyle belki kozbaları bilen. Sen koyup kışkırlar birbirine. Vağız yazdırmın diye oturgan yine. Hazır karayız indi. Bu yaktan bu arkile, bu yaktan bu bendekiyle. Sen kayırıyorsun diyor. Ya bu balıkta bu buslar iken bir ördek de var anda kurasız mı? Banda ışığı açtı. Ben bir ağız söylemek şeyim. Şu ay gelip şaktayım da dostlar. Hazır. Ne seytip bulamadı, bir ne seytip bulmuyor. Bir ağız ne ezerekkene buldular. Duruşban. Motor utkular tura. Bayın turisti işlerin жүртірге. Kayberleri ne? Snipe bilen balık tutuşundagın var. Kuşlar. Skalayanda var parik. Türkürde taşları. Bir endi krap ayakını tüşlemese конечно bunda. Kraplar жүгіріп жүрüyorlar. Ne belki? Artık zorlarını kurmadım. Ben de birisine bastım. Vibрирует какой-то вообще. Böyle клешнята. Кстати, вы Big Belek'e клешняту гуляли mı? Сейчас aytganda нормальный. Алар qonga kadar tişliler. Lektirip alalar. Ben onda жүгіріп жүрüyorum, көрemін de. Siz көресіз mi? Sizge көрмей bitmeydir. Tişlese çıkarımın yemeyiz işte. Ay krap tişledi. Hemen çık motor. Çık motor bunda. Olay etileri bilen krap jiyip jüri. Bunda böyle gerekli karaz ni motor ni перламутровый раковина. Kraplarını satalar mı var? Koyakını da keserge может. Bir gerek ustaray. Mine bunda kraplar жүгіріп жүр енді. Mine öteki taşlar. Çıkma tora bunda. Вообще шикарно.
башладым. Инде том ям mı? Анда инде смесь инде микс иде. Була биткенде аккуратно башладык. Хәзер көтәм автобусны теге мәчеткә кадәр. Күреп китәргә теге мәчет. Милаткада Дебек яр буенда урнашкан мәчет. Хәзер дуслар, Малакка шәһәрендә мин мәчетне күрә алмадым битенде яр буенда. Зато менә монда Бинаның утравында шушы бер шәһәрдә таптым инде флотинг масҗид дигән. Күрә аласыз. Хәзер инде монда ни? Атлив, шуңа бөтен су китте. Прилив булгач, бөтен су кире кайтачак бит инде монда. И күрәсез, мәчет бит инде полностью свайларда тора. То есть мәчет су өстендә ясалган, төзелгән. Бик мотор. Кереп, карап, күреп чыгарбыз хәзер. Монда белән поселогы да бар. Язы да бар. Мәчет үзе мотор. Монда инде по идее барганда шулай итеп суга карап барасың, но су юк инде пока что. Шундый проблематика. Проблематика түгел. Ну шундый мотор. Мәчет. Монда лодка калды. Яр буенда күрәсезме? Яңгырнагая. Монда бүлмәләр. Хәзер мәчеткә керәбез. Гарәпчә Аллаһ дип язылган, но бик үзенчәлекле итеп язылган, кстати. Мәчеттә менә шундый мотор урыннары бар. Һәрбер мәчеттә, кстати, ни тора, аппарат тора, барасын аласың нәрсә кирәк. Монда җай итеп утырырга була, намаздан чыгасың дагы. Дусларың белән тирмәсендәге шәйң алып киләсең, тирмәсендә булмаса белән монда аласың дагы сатып. Монда карап утырасың. Берәр сәгатьтән, сәгать ярымдан диңгез кайтачак. Мотор булачак бит инде. Хәзер азан була. Мәчетне күреп китик. Акшам намаз укыйбыз хәзер. Может, диңгез әзерәк кайткандыр дип, монда яңгыр жауа инде капитальный. Күрсәтмәкче сезгә. Диңгез әле толкын кайтмаган. Еще дальше киткән. Соңрак кайтыр инде тогда. Менә шу тау артында бит инде Джорджтаун мин яшәйтергән шәһәреннән яктылык килә. Менә бу теге читтәрәк инде. Монда тоже бик мотор. Тегендә бөтен утрау үзе 20-га 10 километр инде бөтен утрауның зурлыгы. Бөтен побережье буйлап юл бара. Түгәрәк буенча инде. Һәм бөтен җирдә шулай бәләки генә бу курортный монда киләләр жол итәргә. Куала-Лумпурлар, калган шәһәрләр. Шундый күбесенчә булар арендный домнар инде. Сдавайттылар. Ел көннәренә. Эшләп килеп, жол итеп, бүген яңгырлы көн. Хәзер не сезон. Шуңа андый наплыв посетительләр юк бит инде. Менә шәһәр. Диңгез китте. Мәчеттән еракта уже. Диңгез кайткач, мотор булатыр инде. Менә манара бит инде мотор. Автобусга утырдым. Бинаның утравыннан китеп барам инде хәзер. Все. Автовокзалга барам. Автовокзалдан утырып инде Куала Перси дигән шундый бер шәһәргә барам инде. Аннан китәм утрауга, Ланкави утравына. Анда 1-2 көн булырга планлаштырам дигән. Вокзалда ремонт, бөтен ниләрне монда чыгарганнар, специалистларны, билет сатучыларны. Үсте
Çünkü bunda bir köp jerde remont yapsalar remont yapsalar. Kayda kirme var jerde remont. Ben şulay indi utrav. Şu utravda yep-yeşil utravda şehir tüzüp koyganlar. В общем, айтсаң где-то 600-700 bin kişi тұрады утравда. Ana domlar indi в основном не indi. Yarga yakınırak salıngan. Ortağarak kire başlasan anda jungli. Mında hazır kısati ikinci tarzda meşit bilmese şunda kirip jatıp oturup joyitip alırman как раз. Çıkıp barabız indi ekenlep kenet kopargan şunday ostrov. Mene biz koparga kelip jettik. Yıraktan kırolas. Vanta ve yürüyüşte var. Allah yürümüyor şunda indi. Şuraya vararız. Buraya ostrov. Nasıl? Ne? Proliv. Ostrov ile materik ortası. Buraya ostrov geçiyoruz. Zincirde stroykalar var. Ayttam bitinde 30'ga 20 kilometr ostrov. Bütün nabережный boylap mınagay taşkalar indi. Ostrovdun tiyagına çıksan da mınagay taşkalar, bu yana çıksan da mınagay taşkalar bütün жерде. Bir güçlü стройка var. Нейде материковый часть тоже бар indi, но настолько түгел. Островда көпкө не indi, güçlü indi. И самый зор точкасы мына бул Джорджтаун шаһары. Былай шады, интересный. Bu yağında su kırıp olmayı, tek yağına çakıra gerek. Bunda portlar bek köp. Bunda su kırılık değil. Tek yakta varsan anda bolее-менее su kır alasın.